Emidlalweni yonke umuntu ulutho lethu igama uma walifani lapha MPS 24 Lifestyle. This is a place that just opened up and iqalele eMotherwell eNewland. The guy opened the butchery since 1999. So what decided for le ndawo and indawo lapha 24 Westbourne Road opposite Seventh Day Adventist Church close to Russell College apha eCentral down. Basingena phakathi nibone bana kunjani apha phakathi because it's a place that accommodates different cultures of food, Asian noodles, you can noodles akaXhosa, ogene, amadoda amakhulu ayafumaneka apha phakathi nezinye izinto zibonke basingena phakathi. So this is outside bay whereby umuntu ufuna ubethelelanga aphole receive fresh air abone nenenzeka outside and bese chilo ke MPS 24 Lifestyle yabo basingena phakathi sibone bakunjani yabo. So isignature yethu ezinye zazo ongena phakathi ufoto uhlele ekhawushini be ngene kwezinto ufumaneke uyazibiza ke bezifensi zakhona athi ngapha kwe social media ezi. Right. Okay, this is the main entrance. It's MPS 24 Lifestyle. So this is the reception place. Hostess here too is Lamgela, this is our food menu. See nazi tacos, burgers, seafood, steak, all on board. Like it kept on board. Mhlawumbe zonke inyama phakathi. Ikutya kwaXhosa, okay, for abantu abakhulu. Nezinye izinto ezikhona but it's basically about that. Neselo ke size ngapha ke siyangabodeka but ke imali ithetha yabana zininzi ke mhlambi ni by 5 ningathenga i-beer jar yabo whereby it accommodates 5 people nigalele tap jar yenu nezinye cocktails that accommodate 4 or 5 people nezinye izinto ezininzi kuma cosmopolitan margarita zineme sometimes you go test so bona basa kwenzela le nto ifunayo singaphakathi. Kukhona wetaninyata sebenza ukho ngishoda ngemali kodwa masandana uhlala ngenzila uningoma ngiyotolezina Toxic.